Awe, hunto cu Minister Glenbert Croes, nos a reuni cu ehecutivonan di Eagle LNG pa asina nos papia di tur e pasonan y e decisionnan cu tin cu wordo tuma den e tempo nos dilanti. Nos a bisa cu Eagle LNG ta comprometi pa sigui cu e proyecto na Aruba. WEB tambe a indica cu ta comprometi cu e proyecto aki na Aruba. WEB, director di WEB a informa con importante e proyecto aki ta pa nan por garantisa un tipo di, bo bisa, energia mas limpi, transicionando pa energia alternativo, cu den e caso aki Minister Glenbert Croes kier pa nos bay over na hydrogen. Hydrogen no ta un cos djawo, hydrogen ta un cos ta bay tuma su tempo, pero djawo pa e tempo ey, LNG, loke Eagle ta ofrece, ta e miho solucion pa e proyecto di Aruba. Mi a bisa cu dor cu nos a cera un convenio cu nan hopi tempo pasa, prome cu e pandemia, e prijs cu ta nos a acorda, cu WEB a acorda cu nan den e contract, un prijs relativamente abou, pues e manera cu ta bisa, ta un ganga y no ta algo cu nos kier laga bay, y mi ta contento di mira cu e proyecto lo continua.